Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a taˍ ve hk'a shuˍ chi teˇ hkui ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon maˍ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ, Laˇ huˍ venˇ paˍ paˇ-oˬ ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. โอกาสนี้เป็นโอกาสที่เราจะรับฟังพระวจนะของพระเจ้า ผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ อาจารย์ไกรสร แฮตุงค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ to baˬ ha pa awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shiˉ taˍ awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a taˍ ve, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh laˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Laˇ huˍ nyiˇ mehˇ cawˇ chi teˇ hpawˇ lo ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ la paˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, teˇ geh daꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ve le hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ, ha pa awˇ maˬ meh saˍ yawˇ le, awˬ viˉ paˍ lonˉ saˍ laꞈ lonˉ suhˉ po yawˇ ngaˬ awˬ to htaꞈ kuˬ la taˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˬ suhˉ caˇ pawehˇ ve bon htaꞈ bon maˍ ve, chi taw taw chi maw maw g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ ngaˇ hkawꞈ ha pa kuˬ laˇ ve, yawˇ lehˬ awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kuˬ laˇ chi maˇ heˆ law k'o, laiˉ g'aˇ law k'o laiˉ kaꞈ laiˉ te k'ai k'o, teˇ nyi shehˆ suhˉ la teˇ ha pa g'uˇ suhˍ htaˇ ceh kuˬ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ ngaˬ taꞈ uiˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ yawˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, leuˉ leh yawˇ awˬ to leh yawˇ ve ceuˇ caˬ ve กรรมการ leh yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ la ve hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui bon G'uiˬsha ve bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htaꞈ kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ Laˇ huˍ nyiˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve chehˇ ve chi ve Laˇ huˍ nyiˇ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ ka naˉ 9 te leh, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo leh awˬ leh meuˇ ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ htaˇ te ve pawehˇ, nawˬ hui caˍ taˍ g'euꞈ ve teˇ nyi htaꞈ te leh suhˍ shiˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve pawehˇ htaꞈ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve hk'aw, yawˇ naꞈ laˇ ve bon htaꞈ dawˇ nyi leh, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e taˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh g'a yuˬ laˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve miˇ yaˇ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ, Leˍviˆ chaw, hkehˉ chaw, yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a g'a hteˇ caˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ g'a te jaw taˉ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 17 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ te g'a ve hk'e G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ tuˬ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ g'a yuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma ngaˬ hui dawˇ nyi tcuh gaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ le. Awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ. Awˬ meh ca hteꞈ law k'o, ca k'oˆ g'aw ve kaꞈ awˬ yanˇ leh hk'a cehˇ g'a yehˇ tuˬ yoˬ. Chi ve chi ve awˬ ta ceh mehˍ, ตัวอย่าง ceh le. Aˉ hk'aw lo doˆ keu-a ve, ธนาคาร hk'aw lo doˆ keu-a ve, caˬ ciˇ yehˬ caˬ shiˍ hk'aw lo caˬ shiˍ doˆ keu-a ve, caˇ tuˬ chi ma ma keu-a ve kaꞈ cawˬ maˇ sheˍ. Leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ bon caˆ kaꞈ chi ma ma laiˉ caˆ laiˉ caˆ cawˬ sheˍ ve gaˬ la tuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ ve awˬ ta yuˬ ve leh taˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˬ ve, ga laˇ-oˬ ve, piˇ laˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon chi ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ le te leh ngaˬ hui haꞈ nyi haꞈ shaˉ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ oˇ ve chi beuꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpanˍ ve k'oˆ a ve mehˍ. Yawˇ geh bon lawˬ tuˬ ve, yawˇ geh g'aꞈ ca tuˬ ve, chi ve hui a oˇ ve hui ve awˬ lawn maˇ k'oˆ a. Awˬ lawn peuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ tcuh laˇ ve chaw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na na g'a jaˇ-oˬ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ, chaw mawˇ leh a shaꞈ maˇ jaˇ ve, mawˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ moˍ le le, teˇ co le le, teˇ chaw le le, ngaˬ hui te g'a chehˇ-oˬ law tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi ponˬ laˬ htaˇ law k'o, a shu htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ law k'o, caˬ suhˉ ca ve pawehˇ maw, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve pawehˇ maw, teˇ ceuˬ ceuˬ pawehˇ cawˬ, kanˉ cawˬ pawehˇ cawˬ, hkehˉ cawˬ htaˇ, a shu ceh teˇ mawˬ ve le, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chaw mawˇ teˇ mawˬ teˇ mawˬ ve, yaˇ ehˉ maˇ mawˬ, yaˇ nehˬ maˇ mawˬ. Chi nyi haˉ chaw, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le, hk'a juˇ puiˉ-oˬ ve, hk'a te heˆ heˆ naˇ te puiˉ-oˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te leh chaw mawˇ chaw kehˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo taˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ leh tcuhˉ kuiˬ leh chi yoˬ. Ngaˬ hui chaw chawˇ chaw kaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ lehˬ, laiˉ pawˆ chaw uiˍ chaw mvuh laˬ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ laˬ ve, bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ nyi, chiˇ mvuh piˇ-a nyi, gu-e laˇ ve laꞈ shawˍ, liꞈ hpui hk'aw lo leh shaw coꞈ maˍ ehˉ hk'aw lo k'o hk'a maˇ-e maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ-a nyi, ngaˬ hui k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ-a nyi-a. Liꞈ hpui oˇ ve shi k'awꞈ hpeuꞈ sheˍ leh, oˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ gu-e laˇ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ keu leh ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ piˇ laˇ tuˬ law, nyiˇ hk'oˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Le, mawˇ teˇ taˇ k'oˍ piˇ laˇ k'o, nyiˇ taˇ k'oˍ shehˆ taˇ k'oˍ leuˉ kaꞈ gu-a ve aꞈ kehˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ hpu lo k'awꞈ feu laˇ tuˬ sheˍ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ laiˉ te law k'o, chi hk'e ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh, ngaˬ hui chaw chawˇ chaw kaꞈ chi hk'e taw taw ngaˬ hui te daꞈ puiˉ ve, te piˇ g'a daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ve htaꞈ chiˇ mvuh piˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ lawˬ maˇ hkawˇ sheˍ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'o hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, mawˬ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ hk'aˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ k'oˆ ve chi ve awˬ lawn lonˉ ma chi awˬ tawꞈ ehˉ shehˆ taw hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ taw k'o, awˬ tawꞈ ehˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh cawˇ ve, a shu teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh cawˇ ve, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'a g'aw k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yehˬ yaˇ k'a yaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi, yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma hk'a peu-eˬ, hkehˉ chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ shuˍ ve laˇ leh G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tiˍ teh laˇ awˬ ti piˇ laˇ ve oˉ k'oˍ peu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo shuˍ ve laˇ leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve mehˍ. Yehˬ k'a ve awˬ ta ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Yehˬ shehˍ hpaˇ laˬ leh yehˬ shehˍ ma chehˇ ve maˇ heˆ. Yehˬ k'a hk'aw lo awˬ pa awˬ e laˬ leh awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teh ve maˇ heˆ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ geuˆ laˬ kaꞈ aˉ hk'aw teh ve maˇ heˆ. Awˬ lawn peu G'uiˬsha ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo laˬ-oꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh cawˇ ve chaw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh, heˆ heˆ naˇ te to puiˉ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ chaw kehˉ htaˇ hk'a gaˬ, juˇ feuˍ taˍ htaꞈ htawˆ leh laˬ g'a lawꞈ lawꞈ oˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh maˍ laˇ chehˇ ve yaꞈ sheh ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˬ shiˍ caˬ jawꞈ ve g'euꞈ jawꞈ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve hk'aw, yawˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ ve laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e chi hk'e ve htaꞈ taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi a shu htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e k'oˆ laˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chehˇ ve le. Oˇ htaˇ ceh kaˇ ve maˇ heˆ, chi teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ g'a kaˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ hkawˇ bvuhˬ chehˇ ve le k'o, ngaˬ ceh peuˬ e tcuh ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to hk'aw awˬ g'aˇ g'a piˇ. Ngaˬ ve awˬ yaˇ, ngaˬ ve teˇ nyi lo ngaˬ mawˇ laˇ, ngaˬ ve awˬ hawehˬ, nawˬ hui ve awˬ yaˇ, nawˬ hui ve awˬ hawehˬ, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ leh nawˬ hui awˬ paˇ keu chehˇ ve yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve laˇ leh, hteˇ caˇ hteˇ dawꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui taˍ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ taˇ jaw k'ai, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ leh g'a te cawˇ ve, chaw mawˇ chaw kehˉ k'o ngaˬ hui awˬ yaˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ k'o awˬ yaˇ awˬ duˬ aꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ hawehˬ awˬ haˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ ve, Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ laˍzaˍvaˍ hk'e cawˬ ve ngeh chaweh awˬ yanˇ tcuhˉ yuˬ ve yoˬ. Maˇ zuhˬ le. A shu htaˇ k'o, pawehˇ lonˉ ma shehˆ pawehˇ cawˬ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, g'euꞈ jawꞈ ve pawehˇ leh aˉ po k'o pawehˇ. Chi ve shehˆ pawehˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hk'awꞈ le le g'a te ve shehˆ pawˆ chi ve aꞈ. Leh teˇ pawehˇ le le G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve, oˉ k'oˍ peu ve, chiˇ mvuh ve, hti caˇ hti dawˬ ve, suhˍ haˉ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ taˇ ve maˇ k'oˆ, tiˇ pehˍ leh te caˇ hti dawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ awˬ nu g'a taˍ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a taˍ ve caˬ shiˍ caˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a taˍ ve hawˉ taˍ ve ceˇ caˬ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hti caˇ hti dawˬ ve suhˍ nyi suhˍ haˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co teˇ suhˍ nyi suhˍ haˉ maˇ hpehꞈ leh, a ma ma kaꞈ hk'aˆ ve pa taw leh, k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi suhˍ haˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha suhˍ nyi suhˍ haˉ ceh tiˉ meh ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve teˇ hk'awꞈ ma, 365 nyi leh 60 hk'awꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ, caˍ laˇ taw laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kuiˬ htaꞈ laˇ g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. A shu htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw law k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ naꞈ piˇ ga piˇ a ve, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, heh ngeuˇ maˇ muiˬ kaꞈ g'aˇ maˇ ga kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ caˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ, caꞈ k'aꞈ htaꞈ maˇ g'a chehˆ caˇ sheˍ htaˇ, maˇ g'a g'euꞈ jawꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ taˍ uiˍ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve, te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ hui caˇ ve law k'o, yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ chawˇ paˆ G'uiˬsha bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ leh, taˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw lo caˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e taw taw G'uiˬsha ve aˉ yaˇ chi hui htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh kuiˬ caˇ ve awˬ tehˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve, chi hk'e ve ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi nyi sheˍ, teˇ hk'awꞈ shehˆ pawˆ hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ a ve mehˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ, yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ paˍ, bon yehˬ chi teˇ shiˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ k'aw ceh teˇ taw k'o yaˇ miˇ ma ciˉ maˬ. A shu htaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hk'awꞈ shehˆ pawˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo g'a taˆ ve, pawehˇ cawˬ kuiˬ lo g'a gaˬ ve k'oˆ, a htoꞈ ma tuˉ taˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve. A shu htaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ k'o tcuhˉ kuiˬ hk'e cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ chi yehˬ k'a ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, leh teˇ pawˆ le le yawˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ htaˇ law k'o, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ chehˇ a ve, awˬ cehˬ paˍ awˬ cehˬ ma hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ ta oˇ ve tuˉ taˇ tuˬ ve, taˇ tuˬ ve mawˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ ta yuˬ ve mehˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ yawˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve awˬ ta hk'a peu-eˬ yuˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve. Liꞈ hpu awˬ tcuhˉ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ liˇ hk'aˇ chi ve chaꞈ yuˬ baˬ ve maˇ heˆ mehˬ, te biˇ laˇ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh maˇ heˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ miˇ ma hk'a peu-eˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ, awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hawehˬ haˆ hk'a peu-eˬ, hk'a shaw lawˬ paˆ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh cawˬ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ taw ehˉ awˬ lawˉ peuˬ teˇ maˬ, nyiˇ taw teˇ taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn a chiˇ mvuh piˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo teh a ve, heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ k'o, nawˬ hui muiˬ vaˇ ve, g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ g'euꞈ jawꞈ e laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve. Heh ngeuˇ maˇ muiˬ lo heh maˇ cawˬ law k'o hk'aˬ hk'e le, g'a ga ve lehˬ ha pa hpfuhˇ te g'a caˇ ve taˍ ve, awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ law k'o, hpu teˇ hpaˍ awˬ g'a shaˉ htaꞈ cuˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ yehˇ leh g'a ca g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve leh veuˬ leh G'uiˬsha taˇ ve, oˇ ve kaꞈ taˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve, oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui heˆ heˆ naˇ naˇ te g'a ve, k'ai k'ai g'a g'a, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve, dawˇ gaˬ ve hk'e le k'ai kaꞈ gaˬ leh te kaꞈ gaˬ ve chi ve chaw, ngaˬ puiˉ ngaˬ hpehꞈ ngaˬ cheuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, daꞈ ve chehˇ sha puiˉ ve lehˬ, สุขภาพ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ ve, leh ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ htehˍ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ ngaˬ hui awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo liꞈ taˇ teˇ taˇ peuˬ teˇ taˇ, teˇ taˇ kehˉ teˇ taˇ uiˍ taˆ la ve aꞈ, heˆ awˬ dawˇ hk'aˇ daꞈ la ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ la ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ suhˉ suhˉ g'a ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o kanˉ hk'aˇ daꞈ ve aꞈ, ha pa hpfuhˇ daꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, g'a-oˬ ve pa taw leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve. Ceˇ caˬ hu paˍ law hk'a te te paˍ law k'o, ngaˬ hui te taˍ ve yehˇ heh maˇ k'oˆ, te mi maˇ k'oˆ, te taˍ ve shaˍ maˉ miˬ shu piˉ miˬ caˬ miˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ kanˉ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ cehˬ teˇ hpaˍ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo laiˉ pawˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve chi te a ve chi awˬ puiˉ hk'a dehꞈ keu a ve, lehˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ tawꞈ ma hk'a dehꞈ yuˬ baˬ piˇ a ve, mvuhꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ baˬ piˇ-a ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ bon maˇ naꞈ laˇ k'o ngaˬ hui te taˍ ve chi ve hk'e le hpehꞈ ve. Iˉ kaˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ pfuhˍ piˇ ve, pon-iˉ keu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ uiˍ la yeˬ la mvuh la piˇ shehˍ hpaˇ chi a shu le? Ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aˬ ma pfuhˍ a pfuhˍ le, pon-iˉ hk'aˬ ma keu a keu, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ leh awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon chi hk'a peuˬ peuˬ teˇ peˆ peˆ caˇ caˇ k'o caˇ peuˬ le. K'awꞈ teh k'o g'awˆ teh k'o hk'a peuˬ peuˬ chi maw maw g'awˆ teh leh teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ g'awˆ teh g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ, ca shiˍ ca hk'a maˇ heˆ law k'o, a ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve chi awˬ ca shiˍ ca hk'a chi ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ g'a chi cawˬ a laˇ law k'o, teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ hu tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon chehˇ g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi ve chi, ngaˬ hui leh chaw maˇ gaˬ la laˇ k'o, taˇ taˍ ve chi ve chi yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ g'a. Taˇ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yoˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chiˇ mvuh g'a ve. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ gaˬ la leh kaꞈ, ngaˬ hui ve mawˇ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh gaˬ la law k'o, G'uiˬsha lehˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. Laˬ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui taˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi mawˬ leh g'a hkanˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ha lehˬ ve nawˬ hui geh teˇ geh nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ, maˍ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ te shiˍ htaˇ, awˬ lawn pui teˇ taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ ehˉ chi hiˉ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyiˇ g'aˇ huˉ a le. A ciˉ uiˍ la awˬ k'awꞈ jeuꞈ huˉ leh, a ciˉ awˬ viˉ lonˉ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo huˉ a ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ ve chi ve chaw, awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ co-e ceh maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e awˬ co-e ceh maˇ heˆ. Awˬ hawehˬ awˬ haˆ leh awˬ pon awˬ co-e htaˇ hk'a gaˬ leh hk'awꞈ nawˉ hpawˇ na laiˉ caꞈ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve lehˬ awˬ shiˍ awˬ nu chi co hpawˇ ha hpawˇ ve G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve chi ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ nyi nyi shehˍ yaꞈ sheh k'awꞈ k'oꞈ e a shaˍ le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi ve chi yawˇ hui dawˇ nyi tcuh gaˇ a htoꞈ ma pa taw te ve le k'oˆ k'o, Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve chi ponˬ ve hpehˇ ve pawehˇ mehˍ. Shu fawˉ mehˍ piˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lawn shu ve awˬ ceˬ te chehˇ ve, shu ve htaˇ te chehˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon teˇ hk'awꞈ le yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a te chehˇ sheˍ. Leh g'euꞈ jawꞈ ve pawehˇ law k'o, yehˬ chi teˇ hkui yaꞈ nyi hui te chehˇ ve chi, yawˇ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, ga piˇ ve, yawˇ hui ti taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tcuh piˇ leh, yawˇ hui g'a hkanˍ caˇ tcuh piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a te ve. Leh aˉ po k'o pawehˇ k'o chi, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ caˇ, teˇ geh G'uiˬsha caˇ tuˬ hteˇ caˇ te dawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha fuiˍ teh piˇ ve, teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hk'awꞈ leh yawˇ hui leh maˇ te leh maˇ dawˇ nawˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve mawˬ laiˉ taw laiˉ taw laˍzaˍvaˍ hk'aw ca nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le k'o, chi teˇ hk'awꞈ shehˆ pawˆ teˇ maˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yaˇ cawˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh le. Shehˆ pawˆ ceuˬ teˇ maˇ maˍ shaˍ loˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ ve kaꞈ le, hkehˉ caˇ ve pawehˇ kaꞈ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ kaꞈ, Christmas pawehˇ kaꞈ, k'awꞈ suhˉ a suhˉ caˇ ve pawehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve pawehˇ kaꞈ, po htoˇ cawˬ maˇ caˇ pawehˇ shehˆ pawˆ ceuˬ teˇ maˇ heˆ. Leh chi teˇ chi nyiˇ haˉ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ nyi shiˉ cawˬ ve le. Teˇ hk'awꞈ ve ngaˇ chi awˬ shiˉ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. I jaˇ ve kaꞈ ngaˇ chi hpaˆ le awˬ pawˆ G'uiˬsha geh lo g'a te suhˉ le le laˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, chi ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ a shuˍ htaˇ law k'o heuˆ gaˇ jaˇ, k'ai gaˇ jaˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a vuiˇ jaˇ ve pa taw leh, k'ai gaˇ jaˇ k'ai maˇ g'a awˬ lawn k'o shu fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve pa taw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve laˍzaˍvaˍ lonˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ponˬ laˬ htaˇ law k'o, a nyi hk'awꞈ htaˇ chi mehˍ lawˬ ve lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ. Chi hk'awꞈ teˇ k'o a nyi hk'awꞈ hk'e cawˬ maˇ jaˇ. Chi heh hpawˇ lo kaꞈ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te laiˉ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve bon maˍ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve ti taˍ ve mawˇ jeˬ ceh nyi hk'aˇ suh leh g'aˇ va k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ. Mawˇ jeˬ chi ti taˍ ve chi ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ te laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ chi ve hk'aˬ ma luˬ k'ai paˆ k'ai sheˆ k'ai htawˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, chaw kaˬ lo hk'a mui a ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ. Sheh yuˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Gaˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ yanˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve chi aꞈ k'oˆ g'a ve chi, G'uiˬsha ve bon awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a chiˇ mvuh cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ law aꞈ le chiˇ mvuh cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te leh chiˇ mvuh ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw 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 mawˇ hkawˇ cawˬ le. Awˬ bon uiˍ a k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw mawˇ geh k'ai lo k'ai laꞈ veu laꞈ jaˇ taˇ te k'ai k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Chaw mawˇ aꞈ haꞈ ve dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chaw mawˇ chi nyi mawˬ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo, nawˬ hui ve kanˉ hk'aw lo, loꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve awˬ hk'eun caꞈ hk'eun caꞈ hk'aˇ ciˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le chaw mawˇ geh gaˬ la ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ, ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ma muiˬ vaˇ ve awˬ ti hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve g'a taˍ ve caˬ shiˍ chi ma ma awˬ ha awˬ ha le. Kaꞈ shawꞈ g'a ve, caˬ ciˇ yehˬ k'awꞈ peꞈ hkuiˇ la doˆ maˇ dawˇ ve, caˬ ciˇ yehˬ teˇ pawˆ teˇ maˬ k'awꞈ te ve teˇ pawˆ awˬ na k'o doˆ maˇ dawˇ ve k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh lo gaˬ la law k'o, teꞈ chiˉ laꞈ veu laꞈ jaˇ te leh laˬ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi chi nawˬ hui hpehꞈ ve maˇ heˆ, awˬ chi ma ma taˇ oˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve chi, G'uiˬsha ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'ai htaˇ, nawˬ hui cawˬ ve nawˬ hui g'a taˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ cawˬ ve ca ca leh yawˇ htaꞈ taˇ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ naˍ viˉ dawˬ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui dawˇ cheˆ taˍ ve hk'e, oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve leh, G'uiˬsha ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ leh yawˇ htaꞈ taˇ laˇ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw leh G'uiˬsha geh gaˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui taˇ taˍ ve htaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo teh laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Chaw kaˬ lo bon maˍ paˍ maˇ huˉ a laˇ ceh ceh leh k'o, nawˬ hui taˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ nawˬ nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ kaꞈ oˇ mui a ve le. Taˇ ve awˬ ceuˬ a nyi g'aw nyi chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma cawˬ ve kaꞈ daꞈ hk'aˇ taˇ ve leh k'awꞈ nyi ma hk'aw lo kaꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ hehˉ aˉ hk'aw lo teh ve kaꞈ, ธนาคาร lo hk'aw doˆ a ve kaꞈ chi aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ hehˉ tehꞈ dawˇ ve nyi ma hk'aw lo dawˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha bon maˇ chiˇ mvuh, na hk'aw kaꞈ maˇ chiˇ mvuh kaꞈ chehˇ maˇ g'a mawˬ ve law g'uˇ suhˍ hto teh ve. G'uiˬsha ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ laˬ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve haꞈ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ taˇ piˇ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw piˇ ve chi mehˍ, chi teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ, nawˬ ngaˬ naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ chehˇ ve, laˬ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ veuˇ kuiˬ naˉ kuiˬ teˇ g'aˇ le le, awˬ te chi teˇ te gaˬ leh nawˬ hui taˇ taˍ ve g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka neˉ 16 k'o, nawˬ hui awˬ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ teˇ hk'awꞈ shehˆ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo laˬ leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawˬ ve pawehˇ leh aˉ po k'o pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca te la ve a shu yawˇ te g'a ve hk'e, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ tuˬ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ g'a yuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ meh maˇ hteꞈ a mehˍ. A maˇ kaꞈ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, shu mehˆ caˇ hk'aw lo i jaˇ kaꞈ nawˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, oˇ ve chi caˇ laˇ ceh hpehꞈ ve, awˬ bon tehˬ tehˬ chi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ. I ve uiˍ ve chi chaw yaˇ mehˆ caˇ hk'aw lo tehˆ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'o G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve biˇ sheˆ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˆ piˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, k'awꞈ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ k'awꞈ te g'a tuˬ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e te aˉ leh a mvuhˇ tawˇ htaiˇ hkawˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yuˬ cuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka neˉ 14. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ehˉ 14. Awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a taˇ piˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ hui maˇ g'a te caˇ. Hkaoˍmonˇ kaꞈ maˇ g'a te caˇ. Nawˬ hui teˇ co peuˬ teˇ co chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Laˇ hoꞈ nyiˇ mehˇ co chi teˇ taw awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tcuhꞈ shaˍ lonˉ ceuˇ caˬ shaˍ htaꞈ taˍ leh, awˬ moˍ yaˇ leh ngaˬ hui chaw kaˬ lo hk'a gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve awˬ co-e ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ co-e peuˬ teˇ co-e taˇ leuˆ piˇ. Ngaˬ hui leh mawˇ laˇ law k'o, awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hto haˉ piˇ. Maˇ leuˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ pon teˇ k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon taˇ leuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ htaiˍ hkawˇ a ciˉ yuˬ cawˬ a le. พระวจนะพระเจ้าที่มาถึงวันนี้ ปรากฏในพระวจนะของเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 16 9 ถึงข้อที่ 17 นะครับ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 16 ข้อ 9 ถึงข้อที่ 17 นะครับ ผมจะไม่อ่านพระวจนะ แต่พูดถึงว่าในหัวข้อที่บอกว่านมัสการด้วยใจขอบพระคุณเนื่องในโอกาสถวายผลแรก นมัสการด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้า เนื่องในโอกาสถวายผลแรก พี่น้องครับ เมื่อเราได้ยินคำว่านมัสการ เมื่อมีคำว่าการสรรเสริญ เราจะคิดถึงอะไร ผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่เป็นพระเจ้า ผู้ที่มีพระคุณบุญคุณต่อพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสตชนในพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะว่าตลอดเวลา 1 ปี ในการเพาะปลูก ในการเลี้ยงชีพ ในการทำมาหากิน แม้จะเป็นรับจ้าง ทุกอย่างที่พระเจ้าทรงอยู่กับเรา อยู่ในท่ามกลางที่พระองค์ได้ทรงประทานพละกำลัง สุขภาพที่ดี และผลตอบแทนให้กับเรา ในวันนี้ขอบพระเจ้าที่คริสตจักรลาหู่แดงแม่โจ้ในตอนนี้ ได้มีโอกาสมาจัดเตรียมงานถวายผลแรก เพื่อเป็นการสรรเสริญพระเจ้า เพื่อเป็นการยกย่องพระนามพระเจ้า เพื่อเป็นการให้เกียรติพระเจ้า เพื่อเป็นการยกชูพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่มีพระคุณต่อชีวิตของพี่น้องที่อยู่ที่นี่ตลอดระยะเวลาที่ปลูกพืชผลต่างๆ ที่ได้ผลิตผลที่พระเจ้าอวยพรอย่างมากมาย จนไม่สามารถที่จะเอินที่นอกเหนือจากที่ถวายที่แห่งนี้ ก็คือยังมีอีกมากมายที่พระเจ้าอวยพร ไม่ว่าจะเป็นในธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นในยุ้งฉาง ไม่ว่าจะเป็นของที่เก็บที่บ้านของแต่ละบ้าน เป็นการขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดู พี่น้องครับ ในนี้ที่ผมจะเทศนามีอยู่สามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือว่านมัสการพระเจ้าด้วยใจขอบคุณเนื่องในโอกาสถวายผลแรก ก็คือ มีคำถามว่าใครควรจะขอบคุณพระเจ้า ในพระวจนะพระเจ้าในเฉลยธรรมบัญญัติได้บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา ลูกชาย ลูกสาว และก็อะไรครับ เพื่อนบ้าน อะไรอีกครับ ทุกคนที่มาร่วมในงานของถวายผลแรก เราต้องมีส่วนร่วม พาพวกเขามาขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันกับเรา เพื่อเป็นการให้เห็นถึงพระสิริของพระเจ้า ความยิ่งใหญ่พระเจ้าที่มีต่อการอวยพรในคริสตจักรของเรา การใช้ชีวิตของพี่น้องคริสเตียนในทุกๆวันนะ ก็คือว่าทุกคนไม่ระบุตัวตนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ทั้งชายและทั้งหญิงและทุกคนผู้ยากไร้ต่างๆ พาเขามานมัสการพระเจ้า พาเขามาเฉลิมฉลองร่วมกับการที่เราได้ถวายผลแรกแด่พระเจ้าในวันนี้นะครับ ประการที่สองคือว่าเราจะขอบคุณพระเจ้าในเรื่องอะไร เรื่องราวที่พระเจ้าทรงอวยพร แม้ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมที่ดินที่ปลูก ที่ทำกิน ทำไร่ทำนา ที่พระเจ้าทรงดูแล เราเป็นผู้ปลูกรดน้ำ แต่คนที่ทำให้เจริญเติบโตและเกิดดอกออกผลคือใครครับ พระเจ้า เราเชื่อนะว่าพระเจ้าทรงทำให้เติบโต ทำให้มีการเกิดดอกออกผลมากมาย มนุษย์เราไม่สามารถทำให้เกิดดอกและผล ถ้าทำได้ผลผลิตคงจะล้นเต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นลำไยทุกอย่าง ผลไม้ต่างๆ แต่เราเพียงแค่เป็นผู้ที่ดูแล ใส่ปุ๋ย รดน้ำ แต่คนที่ทำให้เติบโตและเกิดดอกออกผลคือพระเจ้า คริสตชนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า มีความเชื่อศรัทธาเช่นนี้ ดังนั้นในตลอดระยะเวลาที่เราเพาะปลูก ทำมาหากิน แล้วก็รับจ้างต่างๆ พระเจ้าทรงดูแลอวยพร ทั้งกำลังสุขภาพร่างกาย สติปัญญา และก็ผลตอบแทน จึงจำเป็นที่จะต้องพูดถึงเรื่องเหล่านี้ระหว่างทางที่ก่อนจะประสบความสำเร็จในวันนี้ เป็นการถวายผลแรกแด่พระเจ้า ผลแรกจากการตรากตรำทำงานไร่นา ผลแรกจากการที่เรารับจ้างทำงานบริษัทต่างๆ ที่พระเจ้าทรงอวยพรอยู่กับเรานะครับ นี่คือประการที่สอง และประการที่สามสุดท้ายก็คือว่า เราจะขอบคุณพระเจ้าอย่างไร ก็คือนำสิ่งที่พระเจ้าอวยพรมามอบถวายแด่พระองค์ในพระพักตร์ของพระเจ้า ในคริสตจักร ในพระวิหารของพระเจ้า อย่างเช่นในวันนี้ที่อยู่ข้างหน้าของเวทีในวันนี้ ที่มีพืชผลพันธุ์ต่างๆ ที่พระเจ้าอวยพร คนที่ไม่ได้ปลูกพืชไร่ต่างๆ ก็ รับจ้างทำเงินเดือน ก็เอาสิ่งที่ค่าตอบแทนไปซื้อ แล้วก็มาถวายแด่พระเจ้า เป็นการรำลึกถึงพระเจ้าอวยพร ทั้งกำลังทรัพย์ กำลังกายต่างๆ ที่พระเจ้าทรงอยู่เหนือการที่ใช้ชีวิตในตลอดระยะเวลาที่เพาะปลูก ที่พระเจ้าทรงดูแล นี่แหละคือคนที่ไม่ลืมพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่ทรงลืมที่จะอวยพร เพิ่มพูนพร ทวีพูนมากขึ้นแก่เราทุกคน พี่น้องเชื่อเช่นนั้นใช่ไหมครับ เมื่อเราระลึกถึงพระคุณพระเจ้า ตระหนักถึงพระคุณพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าจะทรงอวยพรในเวลาที่เหมาะสมของพระองค์ แม้ว่าในไร่นาของเราจะไม่สมบูรณ์ หลายที่มีน้ำท่วม หลายที่มีดินสไลด์ แต่เชื่อแน่ว่าตลอดเวลา 1 ปีที่ผ่านมาพระเจ้าอยู่กับเรา เราจึงสามารถผ่านพ้นสิ่งต่างๆ เหล่านั้น และเชื่อมั่นใจต่อไปว่า แม้อนาคตเราจะเจออะไรก็ตาม พระเจ้าทรงอยู่กับเรา ทรงอุ้มชูเลี้ยงดู และนำพาพวกเราต่อไป เชื่อเช่นนั้น ให้พระวจนะพระเจ้าแต่ที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ และเป็นพระพรต่อพี่น้องทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ.